Nihin chun hi kan theih bantukin Mission Board nih caan kan hman ni a si i hi ni ah hin Mission Board i ka committee pawl nih kan pastor pe ni si cu nangmah nih caan na hman lai tiah an ka hawih caah hin tampi lunglawmhnak ka ngei ti kha hmasabik ah vun chim ka duhmi a si. I kan hnu lei kum ah khan November thla kan hman lio ah hin mission rian kan ṭuanmi he pehtlai in kan mission field kong le cun hika home mission ah kan tuahmi New Life Ministry kong kha ka ka in ka chim. Tutan hi khual mission field lei kan tlawng ta lai. Mission field lei kan tlawnpi ta hna lai i mah khan New Life kan rianṭuannak tete zong kha New Life Center zong ah khan kan kal lai i mah khan na thinlung chungah a ummi a hun chuakmi kha na vun tuah i thla na cam i naa pumpek ahcun Bawipa sunparnak a lang lai ti kha vun chim ka duh i khakha kan thinlung ah a kan funtu dingah hin Baibal ca kaa thimmi ka vun rel hmasa lai i ka vun rel duhmi cu Korin cakuat pahnihnak dal kua Korin cakuat pahnihnak dal kua caang ruk in caang 12 sorry caang ruk in caang kua tiang kha ka rak rel lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchawm in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Pathian nih cun nan herh liang tiangin an pek khawh ko hna. Cucaah nanmah ca i nan herhmi caah khan nan a zat tiangin nan ngei zungzal ko lai i thil ṭha tuah nan duhmi ca i nan herhmi caah khan a zat leng tiang hmanh in nan ngei ko lai. Ka vun char duh bikmi cu thil ṭha tuah nan duhmi ca i nan herhmi caah khan a zat leng tiang in nan nan ngei ko lai timi te kha si. A bia kan dihlak caah Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Atu cu mission field kan tlawng lai. ZBC nih hin mission rian kan ṭuan tikah home mission timi kan ngei i cu home mission ah kan hmaithlakmi cu New Life Ministry rianṭuannak kha si i zudin sa-einak in a tluril i bawmh a herhmi le tunmer a herhmi bawmhchanhnak rianṭuannak kha a si i cucu Bawipa Pathian nih hin kan liang ah a kan khinh i kan duh caah kan i thim ca zong ah a si kho, kan i thim lo zong ah Bawipa Pathian nih hin kan duh zong duh lo zong ah na ṭuan lai, na ṭuan lo ahcun a ṭha lai lo hih tiah a kan khinhmi rian kha a si. Mah cu home mission si i nan philh lo awk ah hin New Life Ministry rianṭuannak kan timi hi kan dihlak te Bawipa nih a kan khinhmi rian a si ti kha kan thinlung chungah chiah cio dingah ka duh i a pahnihnak ah cun overseas mission a si i overseas mission cu khi ramleng rili ral lei si i a bik in kan Kawlram lei ah rian kan ṭuannak kha a si. Mah cu rian kan ṭuannak ah cun ZPBA Zophei Baptist Association he mission field pahnih ah rian kan ṭuan i Salinci area le cun Kunci area ah khan a si. Cun MCMC timi Myanmar Christian Mission Church pawl he kan ṭuanṭi i Rakhine ram An peng ah a si i cuka ahcun missionary pakul an um i kannih kha partnership in anmah rianṭuannak bawmtu kan si i nihin bantuk i Sunday kan tuahmi le innkip ah mission committee nih an rak vak i Bawipa caah nan pekmi ramthar caah nan pekmi kan unau hna caah nan pekmi chawleva khan cuka ahcun kan i tel ve mi kha a si i cu an mission field lei zong cu kan tlawng lai. Cun CBC USA he ICBM International Baptist Mission timi mission rianṭuannak kan ṭuanṭi i cucu fil panga an ngei i Kanpalet, Mindat, Paletwa, Kankaw le Rakhine ram an peng ah khan an si i mah cu pawl cu kan tlawng ta hna lai. Ṭha tein rak zoh u law na thinlung in cuka ah cun kan tlawng taktak lai ti kha kan sawm hna i atu cu New Life Center kan tlawng ta hna lai. Aw, mah hlan ah khin mission board member pawl uniform te he a dirmi hna kha nihin i caan hmangmi pawl atu lio i mission board member kan si. Bawipa nih thlua a kan chuah, aa pumpe taktakmi an si i an thinlung zong ai dawh, an ziaza zong ai dawh, an mui zong ai dawh le ai chawr ngaingaimi hna an si. Thla fakpi an cam, atu zong hmai an nawr lai, inn kip ah an ra lai, innkhar nan onh tawn bantukin innkhar rak onh u, 300 cio thla kan in cam net hna timi kha a tlawm bik a si. Kha pin ah khan Bawipa thluachuah na comi kha tam chin in pek khawh dingah thla rak cam law rak orh ko hna ti kha chim ka duh. Tu cu New Life kan tlawng cang lai. Mah kha khi New Life a kan zohkhenh piaktu Superintendent Pu Erh Hluai le darling an nu Arung nu le pa an si. Mah te khi anmah Superintendent le cun khika ah khin New Life Center ai dawrmi minung tlawmpal an umnak quarter a si. Mah khi dot hnih a si i mah ka khin a tam u center ah a ummi kha an um i atu lio hi minung 25 na dawr lio si. Mah inn te khi rang inn a rak si i pumhnak inn ah ṭha tein kan remh lai i a vam hna kan thlen lai i dawh tein kan tuah lai tiah planning zong ngeih si i a rauh hlan ah kan remh lai i camping te hna pakhat khat veinak ah New Life Ministry pawl i hika devotion an tuahnak le Pathian he pehtlaihnak biakinn ah a cang te ding si. Kha New Life Ministry ah khan tu hi committee pawl nih arzuatnak an tuah. April thla in hin vok inn an sak ṭhan lai i vok pahnih thum an zuat ṭhan lai. Mah hihi RP a timi an si i atu lio hi 70 RP 70 kan ngei lai a pa pahnih thum te an um i a ti an thlak cuahmah i nikhat ah hin pum 30 lengmang an thlak le kha caah khan an meh hang zong he a vun thawpa thluahmah. Hmailei cun vok kan zuat lai i thlakhat voikhat lengmang vok kan thah piak hna lai le kha caah khan a zin tampi kan herh lai. Vok inn saknak dingah thilri cawk ding tampi kan ngei lai. Kha rianṭuannak ah khan fakpi in kan i tel hna lai ti kha sawm kan duh hna. Oh, khi kan fale nih ar khi an lungtling tuk i rawl an fah hna le an zoh lio si. Aw khi atu lio ah a ummi kan nau le pawl an si. Dam an duh, nangmah bawmh an herh, thlacampiak an herh, u le nau hna fak piin thla campiak hna usih. Atu ah cun ṭemṭawnnak chung an um rih. An ṭin tikah cun luat bu tein an ṭin i Pathian sunparnak a langhtertu an si khawhnak dingah thla campiak ko hna usih. A luan ciami kan kan hnu zarh ah khan Evan Mang Cung Nung nih cawnpiaknak zarh khat chung a ngeih i amah Evan Mang Cung Nung zong ai tel ve. Khin group photo an i thlakmi si. Cun mah khi tuan deuh i a rak ummi pawl an si. Khika jacket ai hruk i angki khi zei a hring kan ti lai maw? Mah kan unau pa te khi kan hnulei thla ah khan a kan liam tak cang. Le ngaihchia ngaingai si. Kha bantuk dirhmun te a ummi khi nihin ah hin zeitluk in dah thlacam piak an herh, zeitluk in dah nangmah na chawva a herh, zeitluk in dah bawmhchanh an herh, mah kha kha rian sunglawi tuk Bawipa nih kan pekmi si ti kha hun chim ka duh. Okay khi tuan deuh ah khan si i Even Mang Cung Nung nih hin amah saherhnak tein a va len kai lio hna kha si. Kan chairman pa le Even Mang Cung Nung an si i naite kan crusade ah an i ton lio a si. Okay khi group photo as i a hlun deuh pawl khan si pak khar zong ai tel. Nihin kha rak i pum kho i hriang cem i angkhring te khi si. Aw hi a um ciami pawl an hmanthlak te si. Mah khi garage chung te ah khin coka ca an tuah le mah tete khan rawl an ei ṭi le an nuam ngai ve. Mah khi an meh hang pawl tete khi zoh law nangmah na cabuai le an cabuai khi tah ṭhimh law rawl na ei tikah khan meh an baumi tampi um ko lai. Khikhi fakpi in kannih nih khin nangmah nih ze na kai pah ah arsa cuai khat te voksa cuai khat te ti bantuk in nan thawh cio ahcun kan nau le khim khah tein pumsa lei zongah kan zohkhenh khawh ko hna lai. Thlarau lei ah zohkhenhtu ṭha ṭha Bawipa nih kan thlah ko ti kha chim ka duh. Aw hihi si kan nu le pawl nih an va len lio hna si i a ummi zong nan um ko lai. Ka mit hi ṭha pah lo le kan hliah tuk hna lo. Khi ka i kan Peter te zong khi keimah doctor buai a rak ka pemi kha si rua ka ti. Si ka lawm. Si mah kha khi an group photo an si i New Life kan tlawng kho cang. Na thinlung ah zeitindah um? Sen ṭha ṭha tein na phan maw? Kan nau le pawl he bia naa ruah kho maw? Na thinlung ah zeitindah rian a ṭuan? Bawipa nih a rianṭuannak ning khan hmailei ah fakpi in tha chuah law ṭangṭi ko usih tiah kan sawm hna. Atu cu overseas mission kan ram lei ah ZPBA he kan ṭuanṭinak Salinci le Kunci kan tlawng ta lai. Mah khikhi Salinci Missionary Quarter a si. Nanmah kanmah ZBC Khrihfabu nih thazaang nan chuah i ting zahnih zathum deng di ting zahnih hrawng di in a hmun ting 80 in kan cawk hnu ah kha inn te khi sakmi a si. Mah ka khin Salinci area i field leader le chungkhar an um i a chung te khi minung 50 60 tlum room kan ngei. Mah ka cun pumhnak zong an hmang. Mah khi a sir lei in kan hmuhnak a si. Khika chung te khi coka rawl chumhnak a si. Mah khikhi thingkung he an thlak chihmi te si i mah te khi thirhling te zong in khin kulh a si ti kha nan vun hmuh khawhmi kha si. Mah hi Salinci Mission Field an leader Pastor Ram Ceu le a family an si. Salinci area cu ral a thawh ruangah khan um awk a ṭha lo. Thantlang bantukin khin an ṭio pawk tak cangmi ram ah ai tuah i cu ruangah cun kan missionary panga zong an umnak hmun an kiar dih cang i amah hi atu hi Mungzua ah ralzaam bantukin um i a family he Mungzua in an um i Salinci hrawnghrang i zumtu pawl khi thawngpang ṭhat lio te a caan caan ah a veh tawn hna le Mungzua i ummi Chindwin Tatana upa pawl he atu hi a herh ning in rian a ṭuan cuahmah. Mungzua um lio si. Aibur khuami si. Pastor Ram Ceu le a chungkhar an si. Hihi kan missionary pawl an si. Amah tel in khin minung panga an si i atu hi cu an area kha a khua kip kha chitet a si ah Pawngtaka a si ah cun an khua min ka vun philh i cuka khuathum cu mei in an duah an khangh dih cang i um awk ṭha ti lo, um ngam ding zong si lo caah an khua cio ah an kir rih timi kha ka vun chim duh i cucaah Salinci area ah khan thla fakpi in kan cam i hmailei ah kan ram a ṭhat tikah kan luh ṭhan khawh dingah thla fakpi cam ding kan ngei ti kha vun chim ka duh. Mah hihi thawngpang a ṭhat lio pandemic hlan deuh te ah khan Salinci khua i Pathian dawtnak a hngalmi zumtu thar Reverend Thla Bik Lian nih le Pastor Ram Ceu nih tipil an pek lio si. Hihi Pastor Ram Ceu nih zumlotu innchungkhar a len lio i thlacampiaknak le cawnpiaknak ngeih lio si. Khikhi tarnu te khi mah hihi hmasa i Pastor Ram Ceu te chungkhar an rak umnak inn a si. Tarnu te khi Pathian bia ka leh la duh tiah ra i a cawnpiak lio si. Khakhi Salinci khua an biakinn chung te ah zumtu cia pawngkam ummi le zumtu thar tete he na pumh lio si. Khakhi zong khi na pumh lio Pathian an thangṭhat lio si. Mah khikhi Global Disciples timi training an tuah i an tuah lio ah laksawng lunglawmhnak roca cawnpiaktu an pekmi si. Khi te khi Salinci area Pawngtaka timi ah Christmas an tuah lio a si. Mah khi Christmas an tuah i zumlotu tampi an ra. Mahka cun Pathian thawngṭha bia zong an va chimh lengmang mi hna kha a si i thawngpang a ṭhat lio ah cun Kawl pawl khi puai a duh ngaimi an si caah Christmas kum thar Father's Day, Mother's Day ti bantuk ah an sawm hna i zumlotu tampi an ra i mahka khan thawngṭha bia chimnak a ṭhat bik lio si. Cucaah thla fakpi in campiak ko hna usih. Cun Salinci khua ah Christmas an tuah lio si ngakchia pawl tete khi khin luchin tein tuahpiak hna i an tuahnak hmatri ah si. Ngakchia khi Salinci ah an i pumh lio ah ngakchia pawl nih hla an remh lio si. Mah khikhi Pathian an thangṭhat an i pumh lio te si. Kha mah khakha Salinci area kan mission rianṭuannak a si. Nan phan dih cio ko lai tiah ka ruah. Nan phan dih ko cang lai tiah ka ruah le thlacam ding fakpi pekchanhnak lei ah ṭan ding kan ngei ti kha chim ka duh. Kunci mission field kan tlawng ta hna lai. Mah khikhi Kunci mission field i kan missionary Aung Ku U le a chungkhar an si. Kunci khua hi Kawl khua bak a si i Reverend Phun Ceu te pawl an chan ah khan Khrihfa a lutmi an rak um caah pehzulh tein nihin tiang kan ṭuannak si i thlah awk an ṭha lo. Kunci khua hi aa ong ngaimi an si. Aung Ku Pathian nih a hman ngaingai i luphum bak in ka um lai ti i mahka cun an family te he tu hi rian an ṭuan cuahmah lio si. Tuzan hi mission ah committee nih an tuahmi pumhnak ah hin Aung Ku nih thawngṭha bia kan chimh lai. Rak ngai cio te u, Pathian mi hman a si. A tuih cung tampi kha a chim lai caah rak ngai cio ti zong kha sawm kan duh hna i cun an cawlcanghnak te Bawipa nih thluachuah mi hna kan vun zoh ta lai. Mah khikhi aho dik a si? Keimah hna ka lo pah i biakinn kan Khrihfabu nih kan rak sakpiakmi hna kha kum thong khat le oh, sorry kum thong hnih le kum 18 kum thong hnih le kum 18 ah khan phunhpuai an tuah i nanmah theng nih phunhpuai rak kan tuahpiak ko an ti caah EC nih an ka thlah i phunhpuai ka tuah lio phe cu ka phiat lai te si ko khih. Kha phe cu phiat ding in cerep kai put cang. Khan ka vun phiat cang. Kha Pu Phawng a zuang cang. Si khi biakinn chungah kan luh lai te si. Reverend Thla Bik Lian hin biakinn chungah kan lut cang. Thlacam tuah lio si. Kan pa Reverend Thang Sui le Reverend Za Thang zong an um i khi a hlat ngai tein nan hmuh hna lai khi. Reverend Thang Sui cu a lu kawng nawn mi te khi si. Ka khen Reverend Ngun Kham nih thawngṭha bia chim lio si, phunhpuai lio i thawngṭha bia ka chimnak si. Mah hihi naite ah khan kan hnu thla ah khan training an tuah i Pathian ah mithar kan hmuhmi hna cawnpiaktu nih tipil pek lio si naite bia si Quincy khua a si. Khi si cun mah nu khi a pil lio um lo i an pali nih tipilnak an ing i khika te i puan travel a eihmi hna pawl khi an si. Naite ah Pathian nih a kan pekmi thlarau tlau zumtu thar an si ti kha chim ka duh. Khikhi Aung Ku U nih cusin a chimhmi hna ngakchia le amah an hmanthlak a si. Cun mah khikhi cusin kai ding ah an rak ra i khika te khan an sayamah le an nu pawl nih te khin ngakchia khi an dawn hna i nuam tein an um. An rianṭuannak hi thluachuah ngai. Mucu zei kan ti lai cusin class a tuah i tang tang li in tang sarih tiang karlak kha an si. Sorry, ka palh men lai tang hnih hrawng an si lai. Khikhi sayamah te pahnih a lak hna i Christmas lio ah khan rawl mucu sorry tuition kaimi pawl an dangh lio si. Cun cazuamnak te khi an tuah i laksawng hmumi pawl laksawng an pek lio hna si. Khakha cu sin class ah khan mu khate khan cawlcanghnak an tuah. Christmas an tuah ni ah khan mah cu sin kai mi ngakchia te khi biakinn chung te ah khan te khan an pumh hna i cawnpiaktu nih tu khi ngakchia khi a vun cawnpiak nuamhsaihnak an tuah lio si. Khiti te khan a tinṭan an tuah lio i an hmanthlak te record si. Cun naite ah khan ah mah hi mucu hi biakinn ah sorry cusin hi biakinn chungah kan tuah caah tlamtling tuk lo cucaah inn an zuarmi ummi kan cawkpiak u law an ti le ting 50 in kan cawkpiak hna kanmah Khrihfabu nih naite ah mission board nih kan kuat i inn kha an cawk i an ṭheh hnu ah atu khi an sak lio i an lim deng ma mah khi khi lolo lat zahan ti ni an rak kan kuatmi si nanmah kanmah nih kan sakpiakmi hna si avam ṭha tein an tuah lai mah ka khin tui cusin class pawl kha minung pakul 30 40 ka ka te khin cusin an piah cang hna lai timi kha chim ka dui thlacam piak awk tampi leiba kan ngei. Mah khikhi Christmas an tuah lio i Kunci khua ah tukum i an pumh lio si zumlo tu he an si caah an tam ngaingai. Khakha a si i Salinci le Kunci cu kan tlawng kho cang. Ṭha tein kan thinlung chungah zeidah kan herh, zeidah an herh, thlacam piak awk zeidah bau ti kha nan thinlung ah rak tuak cio ko u. Cun MCMC mission field rianṭuannak Rakhine ram i atu i MCMC he kan ṭuanṭinak i missionary pawl an si ti kha chim ka duh. Tipil naite ah ingmi an si ka ti khin tipil an pek thluahmah hna pastor dangdang cio an si. Mah ka tipil innak te khi zoh u law Mah tete khin sapalin tein tikhor an tuah chawm i ti an than i maka khin tipil te an pek hna. Hihi Lupiu timi khua Christmas an tuah lio si. An ram ah si. Mah hi Linkhung ti si i Linkhung khua i mucu siangngakchia pawl an si. Mah hi Linkhung khua i an i pumh lio si. Mah te khin innchung te ah an i pum dawtmi lunau hna. Cun Tinkaneh timi mucu sianginn ah ngakchia an si. Khikhi Tinkaneh khua mucu ngakchia, khikhi Sanpawng khua i zumtu thar pawl an biakinn le an i pumhnak te si. Khikhi an i Tinkaneh khua an i pumhnak. Cun mah hihi Queen Wah timi ah Tinkaneh khua in upa pathum thawngṭha bia chim ah an kal lio si. Mah khikhi an lam si an kalnak. Mah khi hor chung te ah khin motor an cycle an mawngh le an kal. Ka ti khin an kal thluahmah. Mah khi bantuk ah khin an kal. Cun khikhi a khua an va phan cang i innchungkhar an va luh hnawh hna i thawngṭha bia an chimh lio hna a si. Mah khakha MCMC he rian kan ṭuannak a si. ICBM he rian kan ṭuanṭinak kha tawinak in kan vun chim ṭhan lai i mah khikhi An mission field i Melat khua i missionary an quarter si. Cun khikhi Melat khua i an i pumh lio. Khikhi an mission field ah a pumpemi minung pariat an um i mah hi sang apa te chan ah a si cang Reverend Van Thawng Lian nih mission committee a rak kan kuatmi si i mah khikhi minung pariat thlan cam piak lio hna si. Tikhin tipil an in lio, an i pumh lio, Christmas an khua an tuah lio, Tikhin zumlotu tampi he zumtu he na cawh i an khua Christmas an tuah. Khikhi Maci Kung biakinn an on lio si. Khikhi Rakhine ram Pahphiu khua i missionary quarter si. Mah khikhi Chong Yang Kanpalet peng i an biakinn si. Ṭha takin ICBM program in sakpiakmi an si. Cun Kanta zung biakinn a si. Cun Kanlawng biakinn a si. Kanpalet peng ah a si. Cushin class an tuahmi, boarding class an tuahmi ah 2020 i tanghra awngmi minung 16 an hmanthlak a si. 2D pahnih, 1D pahnih an um. Minung 46 hi college an kai cang timi zong kha ICBM nih kan thanhmi si. Mah hihi Zilong Pan, Pankun le Kanta zung timi mission field kha ral an i tuk caah an zaam i atu hi IDP camp an tuah i mahka hin minung tam ngaite an um. Tu hi an um cuahmah ko ti si. Mah khikhi an camp si. Kan mission field i a rawk cang i tlizammi ka khin thlacam piak awk tam tuk an ngei kan ngei ti kha vun chim ka duh. Cun mah khi an innchung tete pawl an si. Khi an camp a um tuning cang kha a si i khakha va siseh law tu hi kan tlawnpinak hna he a sau ngai cang le ka caan tampi chu poi lo tlawmpal te ka vun chim lai i dawtmi u le nau hna lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin hi Mission Sunday kan tuah hnawhchanmi cu ZBC nih hin mission rian kan ṭuanmi hi a lak a si lo dakaw. Nulepa u le nau hna, thla na cammi lak si lo dakaw. Na pekchanhmi chaw le va hi a lak si lo dakaw. Mah vialte thlarau tlau khi a man in tuak law na tuak kho lai maw? Ka tuak kho lai maw? Kan tuak kho lai lo. A man in cawk khawh si lomi zungzal nunnak ram an phak khawhnak dingah kha vialte zumtu thar Bawipa nih kan pek le a phunphun in biakinn saknak in siseh, cun education lei cusin piahnak in siseh, mucu sianginn tuahpiaknak in siseh, a phunphun in rian kan ṭuan i cuticun ZPBA he siseh, ICBM he siseh, cun MCMC he siseh rian kan ṭuanṭinak ah na thawhmi a lak si lo, thla na cammi lak si lo, ṭan chin lengmang kan herh. Thlarau tlau tampi an tang rih, chanh awk tam tuk an tang rih. Mah hna caah hin fakpi in rian kan ṭuan chin a hau ti kha nihin kan chim duhmi si. New Life Center kan tlawn tik zongah khan nan hmuh hna khat tuk khan rian ṭuan awk a tam tuk hringhran i a ṭuannak ding lam zong hi tam tuk um caah mah cucu nihin ni ah hin ZBC nih Mission Sunday tiin kan tuah hnawhchanmi si ko. Nihin ah tampi chim kai tim lo. Mah kha kan tlawng cang i na thinlung chungah a ummi thlacam duhnak a chuak maw? Pekchanh duhnak a chuak maw? A herh tiah na ruat maw? Kan rak ṭuan ciami hi teh a ṭan ko, a phu ko, ka rak pek ciami hi a sung lo dakaw, a phu tuk tiah na ruat ve maw timi kha tuah hin hal kan duhmi hna si. Cucaah dawtmi u le nau hna, Korin Khrihfabu hna hi Judea peng ah mangṭam a tlun caah annih hi a lung a rak tho hmasami an si i anmah bawmhchanhnak kha kan pek hna lai tiah an ti i Paul kha an kawh i Paul nih khan min cazin a lak hna i biakamnak an tuah i tlawmpal cu bawmhnak zong kha an kuat hna. Sihmanhsehlaw an vun daithlang ciammam i hlan i an thawkka i an lung a thawh bantuk khan an lung a tho ti lo. Cucaah cun Paul nih khan Titus le Khrihfabu chungin minung pahnih an thim hna i mah hna kha Korin Khrihfabu sinah khan kan rak thlah hna lai hi. Zeicahtiah cun bia nan rak i kam cangmi mah kha miharsa Judea peng i miharsa caah bawmhnak kan pek lai nan timi kha Macedonia mi ka rak ratpi hna lai i nan sin ka phak tikah ready si lo sual ahcun nanmah zong nan ning a zak lai, keimah zong ka ning a zak tuk lai. Cucaah cun Titus nih hin a rak in khawmhpi hna, ready tein nan rak chiah lai. Cucaah cun hnekchawm le lungtling lo huaha ngaihchih bu in pek i tim hlah u law nan i kammi kha dawtnak in siseh law lungthin tak tein rak i timlam ko u ti kha ca a kuatmi hna kha ka rak relmi kha si. Cucaah ti nan pek tikah hin nanmah le nanmah nan lungthin nan i thleh ding cio nan pek lai ti. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchawm in si hlah seh law ti. Lunglawm tein a thomi kha Bawipa nih a dawt hna ti. Pathian nih cun nan herh leng tiang in an pek khawh ko hna. Cucaah nanmah ca i nan herhmi kha nan zat tiang in nan ngei zungzal ko lai ti. Cun hika zawn ah char ka duh bikmi a donghnak i cah kan duhmi hna le sawm kan duh bikmi hna cu thil ṭha tuah nan duhmi ca i nan herhmi caah khan a zat leng tiang in Bawipa nih an pek ko hna lai. Pek awk ka ngei lo, ka har. Korin Khrihfabu hna, nannih cu nan rum. Macedonia Khrihfabu hmanh Harnak nih tam tuk a den hna. An si a fak tuk nain ka ruah ngam lengpi in hi Judea peng i miharsa hna ca hin an pek e. Anmah lungtho te bakin ca an rak kan kuat i kha Judea peng i miharsa hna caah khan kannih zong thawh kan duh ve le thawhvo kan phaw ve u, tinvo kan phaw ve u tiah lunglawm tein an rak kan ti. A hmasa ah Bawipa caah na pe i kanmah ca zong ah khan an pek i cucaah cun nanmah kong hi anmah Macedonia Khrihfabu ka chimh hna caah khatluk khan an lung a thawhmi si caah atu cu anmah Macedonia Khrihfabu he khan kan ra lai i nan thawhlawm miharsa ca i nan chiahmi kan rak lak tikah ready nan si lo ahcun kan ning a zak lai hi. Cucaah dawtnak tein rak i timlam u law kan pek lai tiah bia nan i kam cangmi kha ṭha tein rak fimtawl u law cuticun rian kan ṭuan hna lai. Lungtho lo in si le lungtho tein nan pek ahcun Bawipa thluachuah nan hmu lai. Cucaah pek duhnak thinlung nan ngeih ahcun nan pek dingmi Bawipa nih an pek ko hna lai ti. Dawtmi u le nau hna, mission committee pawl hmaizarh zarh nawh lei cun kan inn nan inn cio ah an rak lut cang lai. Kha tikah khan ei pek ding ka ngei lo tiah na lungre thei maw? Na lungre thei hlah. Duhnak taktak na ngeih ahcun na pek ding kha Bawipa nih a khan ko lai ti. Mah ruangah cun nihin mission board committee nih hla kan remh tikah ee thawhbur a tam tuk cang tiah mi cheukhat cu kan vuivai i kan phunzai tawn ee a si lo ee ti. Pek duhnak thinlung na ngeih ahcun Bawipa nih a khan ko lai. Voikhat cu biakinn ngunkhuai khawltu pawl an ra i Peter sinah Jesuh le Peter kha anmah pahnih te lawng an rak um rua. Mah lio te ah khan an ra le na sayapa nih hin biakinn ngunkhuai pe bal maw an ti. A pek bal ko ee tiah Peter nih leh hna. Chim duhmi cu ngunkhuai kan in kholh hna ti kha si. Cucaah ngunkhuai kholhmi tangka pek awk um lo tiah Peter nih Jesuh kha a va chimh tikah Jesuh nih khika rili ah khin va kal law sio va thlah. Na tlaih hmasami kha a ka na keu lai i a chungah ngunkhuai pek dingmi tangka um lai. Nangmah ca he keimah ca he a ti. A va kal zazok i Peter nih sio a va thlak i nga kha a ka aan le tangka a hmuhmi cu amah he Jesuh ca he biakinn ngunkhuai an pek tiah Matthai 17 na rel si ahcun na hmuh lai. Dawtmi u le nau hna, an ra cang lai. Pek ding na ngeih lo ahcun Bawipa sinah thla cam. An hmuhsakmi um lai. Overtime ṭuan ca. Bawipa ca overtime ṭuan. A miak tuk kha an ti lai. Nangmah ca si ti lo overtime ṭuan an ti lai. Zarhkhat na hmuhmi kha pe ko an ti lai. Pek ding tampi na kut ah um. Kan rum tuk hete Bawipa nih thluachuah a kan pek. Cucaah dawtmi u le nau hna, hi tluk in New Life nih a kan herh lio ah ramthar kan tlawnmi ramthar kan unau nih an kan herh lio ah ralzam in IDP ah lungrethei tuk in nihin ah nangmah keimah bantuk si loin sapalin inn te ah a um i ngaihchia tukmi hna chanhchuah dingah hin na kut na sum ngam lai maw? Kan kut kan i sum ngam lai maw? Kan i hum ngam lai maw? Na kut samh tuah, na lungre thei hlah. Dawtnak in pek duhnak thinlung na ngeih ahcun Bawipa nih khan ko lai. Bawipa nih khan ko lai. Bawipa sin tu ah hal law Bawipa nih na pek ding kha a khan ko lai. Nihin ni ah hin an unau caah rian ṭuan ding tam tuk kan ngei. Bawipa caah ṭuan ding tam tuk kan ngei. Kan kut kap in samh ko usih. Ṭuan chin lengmang ko usih. Kan ṭuanmi hi a laksa lo dakaw kan ṭuan man kan hmuh thluahmah ko lai ti hi nihin chun ah hin sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.